Sowore was arrested by EFCC in Nigeria on the way back from USA. Hello guys, hi people, welcome back again to our Facebook page, our YouTube channel, guys. If today na your first time wey you take dey come across Mommy Flourish TV show, please don't forget to subscribe to this YouTube channel and give this video a thumbs up. As you do so, God will bless you. Guys, wonder shall never end o. A news dey reach us now say Sowore was arrested in airport in Lagos there. Yes, you heard me. They arrest am, EFCC arrest am, and they put am in Kirikiri as we speak. We no know, as they said, e dey come back from USA. So, getting to airport in Nigeria there, in Lagos, so they arrest am for, yeah, put am for Kirikiri. Wetin happen now, we dey here to understand. Wahala, they say e no dey finish. I wonder wetin e do, and I wonder wetin make dem arrest am. I no understand these people o. Sometimes I dey wonder if this EFCC sef, wetin dey make dem dey carry these people. Cause people wey me know say those people suppose focus on, no be dem dey focus on o. Na another people wey no even know one, no two, na im dem dey focus on the country. I no get. Una know normally, Sowore and these people, dem no dey agree. Ehen. But Sowore decided even wan protest for this thing, president, I think inside 4 years ago, I no know, or if I'm not mistaken, or 5 years ago, so e no get am. Since that time, we no even dey hear of Sowore again. Just there and do it thing. Okay, so yeah, today we dey hear now say they carry am for Lagos there. Wetin e do? They never tell us wetin e do, and we just hear the news say Sowore was arrested in Lagos when e just arrive airport in Nigeria as e dey come back for USA. Wahala, e no dey finish for this Nigeria, my country o. E no dey finish because as day dey break, we dey hear different news. As day dey break, we dey hear different things. Sometimes, you go just like no wan talk about them, but you no go fit resist it because it's still your country. At the end of the day, you go still talk. You go still bring am, you go still talk about it because the country na for all of us. If something bad, we are there. If good, you are there. See Nigeria now wey una dey wait, for those of una wey dey even wait make President Tinubu come work for una, make e come change things for Nigeria. E never ready o. You never ready. The thing, una never even start to dey cry. That man wey una dey see and the news wey I dey read about am and the video wey e dey do for the news, see, that man never ready to even do anything for that Nigeria call, as all of us dey cry. According to him, this one na another news wey e do this morning, wey I even see this morning. He said, Nigeria's youth, all of una dey cry say hardship dey the country. He say if we no face hard, he say e no good make we just dey use hand dey pack everything like this without we no dey suffer put. He say, this one I dey talk about Bola Ahmed Tinubu. Na president na I dey talk about so. He come dey like, so una need to calm down. We need to face the hardship, so that if we no take the hardship, if thing get better, so that we no go rough am. Na wetin he talk. Na wetin he come outside come tell una. For those of una wey dey protest say, "Hey, oh, this one is not good for the country o. The everywhere hardship o. Dem no dey see food dey eat o. Dem no dey see what." See, that man say make una go still calm, una go still patient. Even only God know, even if he even comot for the seat wey he dey, maybe later the thing go still there. So meaning the cry wey all of us dey cry never even ready to solve am. Na wetin he dey try tell us. He say he never hear that one. So make we dey patient. Say our blood too dey hot. Na so he tell us. Anyway, guys, me, I don't know what you guys think. You see, no matter wetin happen for this world, see, I know say daily people dey kpai, but at the end of the day, who dey live still dey live the life. So I no know what you guys think, but anything wey you think, leave am for this comment section. Please, We dey hope and know wetin happen to Sowore, okay, and wetin e do wey make dem carry am. Thank you all so much. See you all guys in our next video. Bye.